Rangchak Tripura hasteo sal brum brum no kwrwngsa khe kwrwngsa jaga phekjaknai manwi phalnai manjakmani patimung. Abo hai kheno koktwi salo Telamura thanani SI Pritom Duttani chaitomung bai khoroknwi phekjaknai manwi phalnai Sojol no Moti Ongsono Monno koktwi sal horo romkha police. Koktwmao saimankha, Telamura thanani police nesa birodhi obhijano sal brum brumo ongkhorma hai kheno koktwi sal horo bo puisa koktwma saimanwi SI Pritom Dotto Gamai amchai tei Maigang amchaio khoroknwi chuwak kwchak phalnaini nogo mankha kwbangma manmarini chuwak. Yagulo khoroknwi Sojol no Moti Ongsono Monno romkha police. SI Pritom Dotto saka, hatio 10,000 ni sai kwbang manmarini chuwak tongo hwnwi. Telamurani simi chini koktwma thumnai Rahul Das ni rohorjak koktwma. Bureau Report, chini koktwma. কি হয়েছে, স্যার? সন্ধ্যায়, প্রতিদিনের ন্যায় আজকেও anti liquor red হয়েছে দুই জায়গাতে, গামাইবাড়ি এবং মাইগঙ্গা দুইটা জায়গাতে। ওখান থেকে আমরা বিশাল পরিমাণ আমরা ফরেন লিকার পাওয়া গেছে, ওইগুলা সিজ করা হয়েছে এবং দুইজন লোককে, যার নাম কৃষ্ণম, আরেকজন হচ্ছে সজল নম দাস, দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং থানায় আনা হয়েছে। আনুমানিক কত টাকার পাওয়া গেছে? 10,000 টাকা হবে। 10,000 টাকা। ঠিক আছে।